So sut es i ati i greu'r arddangosfa te? Wel, y cam cyntaf oedd cysylltu gyda'r llyfrgell a holi tybed fyddai gyda nhw ddiddordeb a gofod a chyfle i arddangos gwaith y syniad y felly arddangosfa o'r fath. Ac o'n i wrth y modd bod nhw wedi bod wedi ymateb mor gadarnhaol a brwdfrydig i'r syniad. Mae'r Llyfrgell Genedlaethol yn bwysig iawn i fi, wedi bod yn bwysig i mi ar hyd y mywyd, fel rhywun gafodd ei eni a'i fagu yn Aberystwyth, ac sydd hefyd wedi manteisio ar y casgliadau helaeth hyfryd. Felly mae'r lle mae'n bwysig iawn i fi. A dwi'n hynod o ddiolchgar i bawb o'r staff. Fi'n rhannu'r daith yma gen i, bob cam o'r daith felly, o'r syniad gwreiddiol i drafod i ddethol y lluniau. Mae'r gwaith hefyd wedi cael ei brintio yn fewnol gan Mark a Mike yn yr adran ffotograffiaeth. Dwi wedi elwa ar i donio nhw hefyd a'i concern nhw am y cyfrwng. Ac reit ag hefyd yn amlwg wedi fframio ac wedi cael ei gosod. A dwi'n hynod o ddiolchgar i'r Llyfrgell am hynna. Felly, dethol. Wel, dyna beth oedd broblem, ynddo? Allan o filoedd o luniau sut ydych chi'n dethol 60. Y penderfyniad cyntaf nes i oedd mod i ddim yn defnyddio unrhyw luniau oedd wedi cael ei gomisiynu. Does na ddim un llun yn yr arddangosfa yna lle mae rhywun wedi gweud cer i fyna, tynna lun i fi. Mewn geiriau eraill, lluniau sydd wedi cael ei tynnu allan o'n argyhoeddiad neu'n ddordeb personol i ydyn nhw i gyd. Di yna ddim yn golygu nad ydyn nhw wedi cael eu cyhoeddi a wedi cael eu defnyddio gan bobl eraill, ond mae'r cymhelliad i'w tynnu nhw wedi dod oddi wrtha i yn hunan. Felly oedd hynna'n cyfyngu ychydig bach. A'r hyn nes i wedyn oedd nes i adael hefyd i'r gofod i'n helpu i ddethol. Ac felly y cam nesaf wedyn oedd trio meddwl a edrych trwy'r gwaith a penderfynu beth oedd prif ffocws pob degawd. Ac felly oherwydd fod y gofod yna, dwi'n gweld y gofod uwch ben fel cyfres o stafelloedd. Ac felly ym mhob stafell, mae'r arddangosfa mwy na lai yn gronolegol hyd y gallwn ni osod hi gyda thema neu degawd yn perthyn i bob un. Ac felly mi roedd hi wedi Mi o'n i hefyd yn cynllunio'r arddangosfa wrth ddethol y lluniau. A mae'n bwysig i bwysleisio, mae nid arddangosfa wedi curadu gan rhywun arall ydy hi. Dwi'n meddwl byddai honno yn arddangosfa wahanol iawn ac yn arddangosfa falle fwy diddorol, ond mae'n dod ag elfen gwahanol mewn i'r gwaith. A hefyd pwysleisio, mae nid jyst 60 o lluniau gorau dwi wedi tynnu ar hyd y mywyd yn nhw, er bod rhai dwi'n ystyried yn oreion yna. Ond mae yna lunin cyswllt rhwng rhai o'r delweddau, falle bod rhai honno chi eisoes wedi gwneud y cysylltiad yna. Ond beth bynnag, yr hyn dwi'n mynd i wneud nawr ydy, byddai yn taflunio'r lluniau i gyd, ond byddai ddim yn siarad amdanyn nhw gyd, os dim wedi gwneud amser i hynny, ond byddai yn oedi bob un a hyn, ac yn cyfeirio at ambell i lun. Reit, yma'n cychwyn te. Fe sylwch chi fod yna cell cyn bod ni'n edrych ar y lluniau sydd ar y wal. Mae yna casyn gwydr o blaen yr arddangosfa. Ac yn hwnnw, mae'n cychwyn i fi hefyd oedd pori mewn albwm teithio oedd yn had wedi i greu pan o'n i'n 10 oed. A sylwi, dwi'n meddwl mai y lluniau cynhara nes i dynnu erioed oedd rhain pan o'n i'n 10 oed. O'n i'n freintiedig iawn yn gyntaf yn cael teithio dramor yr oedran yna. Dych chi'n sôn am 1964. Byddwn ni fel teulu am gyfnod o rai blynyddoedd. Mi oedd yn had yn trefnu taith a mi byddwn ni'n treulio mis 5 wythnos o bob haf yn crwydro Ewrop. A does gen i'm amheuaeth bod y profiad yna, er mor ifanc o'i ni, wedi dylanwadu ar y ffordd dwi'n gweld y byd
ac yn gweld bobl eraill o fewn y byd hefyd. Ond beth bynnag, dwi'n aml, beth arall dwi ddim wedi cyfeirio ato fe yw nes i hefyd gyhoeddi llyfr I gyd-fynd ar arddangosfa. Mae datblygiad digidol yn golygu bod artistiaid fel fi bellach yn gallu bod yn hollol annibynnol a cyhoeddi llyfrau fel hyn yn hunain heb fynd trwy'r broses o gysylltu gyda cyhoeddwr. Ac felly, o fewn y gyfrol yma, mae arwerth yn y siop, mae'r lluniau gyd wedi cael ei atgynhyrchu efo chydig bach o sylwadau a nodiadau, ond hefyd gyda'r cyflwyniad yma, lle dwi'n holi beth a wnaeth gymell y ferch fach ddeng mlwydd oed I fyny cydio yng nghamrau sad a thynnu llun. A dwi'n ffeindio hwnna'n rhywbeth diddorol iawn I feddwl beth nath I fi yn blentyn fach benderfynu mod I eisiau tynnu y llun yna. Doedd e ddim yn, ddim yn berl y llun, dyw e ddim y llun gorau dwi wedi tynnu erioed, dyw e ddim yn bwysig. Ond mae dde'n llun eitha anodd I dynnu, a dwi yn cofio I dynnu gyda camera eitha lletwys trwm sydd eto i'w weld I fyny yna. Ac fel os ewn ni nôl am eiliad, mae'n had yn dweud, tynnwyd y llun gan Marian un min nos. Rhoddwyd iddo rhyw hanner munud o exposure, sydd yn amser hir. A mae'n amser hir I blentyn bach fod yn llonydd am heflaw sôn am dynnu llun. Ond beth fyna, dyna llun, wedyn dyna man cychwyn ydy hwnna. Felly dwi'n gallu dweud mod I wedi tynnu lluniau a bellach am hanner can mlynedd. Sydd yn ddim wedi mlynedd hen I hwn. Ond beth fyna. So yn un, pryd mae'r gwaith wir yn dechrau ydy pan nes I fynd i'r coleg celf yng Nghaerdydd. Ac yna o'r fan honno, mynd ymlaen I goleg celf Casnewydd. A cyd-digwyddiad hapus oedd e, Dwi'n credu mai Gwenallt oedd yn dweud yn dweud bod hi dyn wedi troi'r hanner cant yn gweld yn lled glir y bobl a'r gymdeithas ac yn y blaen sydd yn moldio I fywyd e. Ond mi nes I gyrraedd Coleg Celf Casnewydd, yr un pryd a nath David Hearn sefydlu Ysgol Ffotograffiaeth Dogfennol yno. Do'n I ddim yn rhan o'r ysgol, o'n i'n astudio dylun o graffig o'n i, ond mi fydden ni'n sleifio fewn I ddarlithoedd yr adran honno a cael yng nghyflwyno I ffotograffiaeth fel na weles I erioed o'r blaen y cewri, y ffotograffwyr yma ar hyd y blynyddoedd wedi bod yn tynnu lluniau gwych. Ac felly dyma ddechrau yn iddordeb I mewn ffotograffiaeth. A dwi'n meddwl beth dyn ni'n gael yn y lluniau cynnar yma ydy ymateb Cymraes o gefen gwlad Ceredigion yn cyrraedd Caerdydd a Casnewydd. A be o'n i'n gweld o'n hwmpas I oedd y dadfeilion bron. A ni mi roedd y ddau le yn mynd trwy broses o ail ddatblygu. Mi roedd yna gymunedau yn cael eu chwalu yna. Ac dyna beth nath yn haro I ac mae'r lluniau yn adlewyrchu hynna. Nid canlyniad I brosiect y coleg ydy hwn, jyst gwaith nes I dynnu yn hun. Ac os ewn ni'r un nesaf, Caerdydd ydy hwn eto, Caerdydd oedd rhan cynt, Tenby Street. Beth sy'n ddifur yw, os ylwch chi yn yr arddangosfa hefyd, dwi'n mynd taflu lot o bethau, hoffen I fydden ni'n gallu taflu fwy o bethau yn y cartre. Ar hyd yma wedi wedi cadw nodiadau, a llyfr nodiadau bach. A dyma'r un cyfredol, prosiectau llyfr nodiadau byr. Ond mae'r un sydd yn yr arddangosfa, mae yna gofnod manwl o bob llun dynesu yn y cyfnod yma a gyda manylion technegol o'n i'n cofnodi'n aml iawn er mwyn ceisio dysgu yr elfennau technegol. Ac yn nes mlaen yn y llyfr bach coch sydd yn y casyn yna, mae yna didalennau a tudalennau o ddyfyniadau. O'n i'n mynd i'r llyfrgell ac yn darllen ac yn cadw dyfyniadau ffotograffwyr er mwyn ceisio deall beth oedd y cyfrwng yma o'n i'n ei ddefnyddio. Ac yn y llun yma, dwi'n meddwl bod cyfansoddiad llun wedi bod yn bwysig I fi erioed, fel mae llun yma'n dangos. Mae yna lluniau cynnar di rhain, mynd wedyn o Gasnewydd I Birmingham. Eto, cadw yr un thema'n Birmingham, mi roedd Birmingham eto'n mynd trwy'r broses yma o ail ddatblygu.
A dyma'r math o, mae'r dau lun fan hyn, y math o luniau, mae'n adristwch i fi na fedra ni ddim tynnu rhain heddi. Yn gyntaf, mae'n bir anhebyg y byddwn ni'n gweld plant bach ar ben eu hunain yn y stryd yn chwarae. Ac yn sicr byddwn ni ddim yn tynnu lluniau nhw heb gysylltu ymlaen llaw gyda'i rhieni nhw, holi a fe oedd hi'n iawn i dynnu lluniau nhw. Ac erbyn hynny fyddai'r eiliad wedi mynd. Felly dwi'n meddwl bod y math yma o luniau yn bethau sydd mynd yn bryn o'n i bai bod nhw wedi cael eu tynnu gan aelodau o'r teulu, gan rieni ac yn y blaen.